Бүгіннерге горны улуғын үйрақ управленета бір келім экзамен етерейге тихақ бәлімнен ебі порыстарын бұғарар, бұйыл тұрғытық түет сірінен ұтылықтақ. Үлі қамытын туғынан Михаил Мордовской сюжетігар. Быйылгы сылга бир келим сударственный экзамен туттары болдоктору номно биллен, онна бегергетиллен тураллар. Ол быгытнан, уэмэйн чүйбэ алтта көнеттен, улы шүйшкерден бұл пүстінегі, сақат алын экзаменеттен сағылықтыра. Хамай улыхан пумут бірдестеха бар, тасыз колаға. Онны боланы кептинге, солғонго, атамайга. Солғон кептин атамай Рахтар соллара кухаган, урахтар им баллар, олхим баллана, оголору төттүрүтары тахарга гархаттар дахтен, ити бөхөлектерге бәдәригер пуннар тәрлі биттере. Улуус бийт түгәх нәхелеген, кәптін ортас колотын буфусниктара, иннеке сылларга, кәкке мұхоктары көрсөйтілі. Оны оқа бұйыл, балахынне лаппа олар идбы. Түрген скоростный интернет, тұлақтан, спутниктан қолбан, тәсетөр тәрлі Доор да хамадано кеде төлөн турубуп интернет күчтөк болгон эле окуулар. Бир келим экзамен туттарыга септак жалган холлара бастатан туран бу писниктер бу петтак кеме этенне ахалдарга улхан тирак болара сабактанмат. Михаил Мандуской михута Егор Тимофеев сахат линиете горной.